Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi tentunya dengan saya Mas Umar. Ya, di sini saya akan ngebahas beberapa pertanyaan. Maksudnya saya akan menjawab ya beberapa pertanyaan yang sering menjadi pertanyaan di DM saya atau di WA saya. Apakah pertanyaan tersebut? Oke, sebelum lanjut ke dalam videonya, jangan lupa untuk kalian yang baru saja hadir, silakan klik tombol subscribe di bawah ini, karena dengan subscribe berarti kalian sudah mendukung channel ini supaya lebih berkembang lagi. Oke, terima kasih banyak. Ya, perihal dalam pertanyaan yang sering terjadi pada DM saya atau di WA saya, yang dimana pertanyaan itu sering banget ya. Mas, kalau misalkan bore up Jupiter MX atau bore up motor lain, itu apa aja sih yang harus disiapkan? Dan kira-kira itu budgetnya berapa? Oke, kita akan ngebahas itu semua. Oke, kalau untuk masalah budget ya, menurut saya pribadi, itu kalau untuk masalah budget, itu tergantung dari part yang digunakan. Jadi kalau misalkan dananya, budgetnya tinggi, ya otomatis part yang digunakan juga high class, terus juga kuat lah intinya. Terus kalau misalkan yang minim dana tapi kuat nggak mas buat harian, ya tergantung dari part yang digunakan lagi. Jadi kalau misalkan barangnya murah, itu juga belum tentu barangnya jelek. Gimana ya cara ngomongnya ya? Ya pada intinya balik lagi ke perawatan, penyetelan, pemasangan. Ya pada intinya sih yang paling signifikan itu masalah perawatan, untuk cara bawa, masa reyen, atau perawatan si olinya sendiri. Kadang-kadang kan orang males ya untuk penggantian oli yang harganya mungkin 50-60 ribu, yang harga pasaran lah, nggak usah yang high class. Kita ngomong gampangnya aja. Itu untuk masalah oli pun kadang-kadang orang males, besok aja, nanti aja, orang masih enak ini motor lagi rasanya lagi enak nih, ntar aja ganti olinya. Banyak orang yang berpikiran seperti itu, tapi di entar lama-lama kan tuh oli rembes, bukan rembes ya, menyusut karena menguapnya daya panas. Oli menguap, oli panas dan hasil menguap mengurangi debit dari olinya tersebut. Alhasil dari semburannya ke head itu kurang, yang ada pada kemakan pada baret. Oke, langsung saja ya, kira-kira apa aja sih yang perlu disiapkan untuk bore up, dan minimal untuk bore up itu apa aja. Jadi untuk yang budgetnya lumayan ada ya ini. Kalau misalkan yang budgetnya minim, hanya sekedar ingin mengejar naik cc tapi tidak untuk kebut-kebutan atau hanya sekedar naik aja, itu juga ada. Oke, kita bahas yang minimal. Maksudnya minimal itu yang part wajib untuk naik cc. Dari 105, kita ngomong Jupiter MX nih ya, Jupiter MX yang cc-nya 135 cc. Dari yang 150 cc, 166 cc, 170, 180 dan seterusnya, itu minimal, yaitu block seher dan per clap, yang dimana per clap ini sudah kita bahas ya di video sebelumnya. Oke, kita akan bahas di sini ada paketan block bore up yaitu 166 cc. Kita akan buka satu persatu. Seperti biasa, sini ada packing ya, packing dari bawaan si bloknya tersebut. Oke, sudah kosong ya. Dan sudah kosong. Kita masukin dulu biar rapih. Oke. Di sini ada blok seher. Ya, di sini juga dilengkapi ring seher, pen, dan klip. Nah, untuk blok seher sendiri di sini kalau misalnya standar ya, itu lingkaran lubang standar Jupiter MX itu 45 mili. Nah, ini ada blok set dari brand TCX Malaysia punya. Ada yang bilang Malaysia, ada yang bilang Thailand. Ya pokoknya ini produk dari luar negeri yang berdiameter 60 mm, yaitu cc-nya itu ya jadi 166 cc kalau dihitung untuk kerkas langkah standar. Nah Om, itu kalau misalkan yang tadi Om bilang bore up boleh, maksudnya bore up minimal wajibnya itu apa aja? Yang pertama ini blok seher
sama ini pair clap. Ini yang wajib. Kalau misalkan masalah noken as, CDI, karbu, itu bisa selanjutnya. Tapi kalau untuk naik CC ini yang wajib. Oke, ini udah kelar ya, kita bahas blok. Nah, untuk CR60 ini di sini sudah CR dom dan udah coak ya, kelihatan nggak? Oh, sudah coak. Jadi untuk apa namanya noken as lift tinggi atau klep-klep yang sudah rubahan itu aman, tidak mentok ke si piston, dan kompresi juga otomatis lebih padat dari yang CR flat atau yang legok. Ini kan dom 1 mili ya, kompresi sedikit naik. Oke, lanjut. Untuk di sini juga ada packing dari bawaan, ring seher, pen dan clip pen. Kita taruh dulu. Lalu untuk pair clap udah kita bahas ya. Ini kegunaan pair clap itu untuk apa? Di atas nih, ini di atas. Oke, lanjut untuk part pendukung lainnya. Ini ada noken as. Ini juga wajib. Sebenarnya dibilang wajib ya yang mana ya? Dibilang wajib ya enggak, dibilang harus ya enggak harus juga. Tapi alangkah baiknya juga diganti. Ya masuknya apa ya? Sunnah lah. Dipasang ya bagus, nggak dikerjakan ya nggak apa-apa. Noken as ini kan untuk mengatur durasi buka tutupnya si klep. Intinya untuk si daya hisap dan daya buang, untuk mengatur ritme hitungan. Oke, lanjut. Nah, untuk selanjutnya ini ada CDI. CDI berarti ini adalah CDI yang unlimited. Iya deh, limiter. Jadi itu limiternya itu nggak ada batasnya. Kalau CDI standar kan itu untuk di MX lama, kalau nggak salah itu di 9000 rpm sudah berebet. Dan untuk MX new yang 5 speed itu CDI-nya di angka, kalau nggak salah ya, kalau ini kan karena saya biasa langsung merubah ganti ini ya, dan saya juga nggak mempelajari CDI standar. Kalau untuk MX new itu kalau nggak salah lebih tinggi 1000 dari yang MX lama, yaitu antara 10.000 rpm atau 11.000 rpm lah kalau nggak salah. Jadi untuk penggunaan CDI BRT ini diseimbangi juga dengan pair clap, karena kan CDI racing ini tidak memiliki batas limiter. Jadi gaspol sekuat-kuatnya mesin ya nggak pengaruh, bebas-bebas saja karena CDI-nya nggak ada batasan si limit. Nah, tinggal baik lagi orangnya, kuat mentalnya apa enggak untuk bejek gas yang power lebih besar daripada yang standar. Oke, lanjut. Nah, alangkah baiknya lagi untuk packing tembaga. Kelihatan nggak sih? Ya, packing tembaga. Packing tembaga ini memiliki legok air jalur radiator. Itu sama basicnya seperti standar, tapi hanya bahannya aja yang berbeda. Kalau yang standar ini kan sama nih kayak standar nih, bawaan MX, ori apa-apa. Ya kan, karena diameternya 60. Ini bahannya plat biasa dan ini bahannya tembaga. Kan kalau misalkan tembaga itu penghantar daya panasnya, penghantar daya panasnya itu lebih cepat. Oke, lanjut. Untuk tensioner sendiri juga dibilang wajib ganti ya enggak, tapi dibilang harus juga enggak sih. Jadi tinggal kalau ini masalah tensioner manual, kalau saya pribadi sih, kalau misalkan ada bocah atau ada konsumen saya yang ingin bore up di tempat saya, pasti saya saranin penggantian menggunakan tensioner manual, yang dimana tensioner manual ini minim yang namanya jebol. Kok maksudnya jebol gimana, Om? Kalau misalkan tensioner standar itu masih ada kalimat jebol, karena kan daya dorongnya itu menggunakan daya dorong per yang standar. Kalau misalnya ini kan daya dorong dirubah menjadi baut dan dikuat dengan mur. Jadi untuk kalimat tensioner jebol itu jarang. Paling kalau misalkan rantai ketengnya sudah kendor, tinggal dorong lagi si bautnya itu lalu dikencangkan kembali, alhasil sudah aman kembali. Jadi minim yang namanya rantai keteng loncat tapi tensioner jebol. Kalau misalkan tensioner jebol kan itu lebih bahaya, si klep jadi buka tutupnya nggak. Biasanya ya kalau misalkan tensioner jebol itu rantai keteng loncat, jadi topnya tuh udah geser, alhasil si buka tutup
noken as si klep itu bukanya juga acak adul, jadi nggak beres. Ya, lebih parahnya lagi si noken as bisa kegerus, lalu yang lebih parahnya lagi juga head bisa seperti ini, dan seher juga bisa bolong. Nah itu berarti lebih parah dong. Berarti lebih baik kan mengganti yang seperti ini manual, lebih aman untuk jangka panjang. Oke, kalau misalkan ada dari beberapa kalian, mas kok saya pakai tensioner yang ori standar aman-aman aja ya, yang mungkin itu udah hokinya kalian. Tapi kan ini untuk menjaga-jaga supaya tidak terjadi hal yang saya sebutkan tadi. Oke, ini juga harganya murah kok. Oke, lanjut. Nah ini ada selang hawa. Selang hawa ini berfungsi untuk ngebuang membuang hawa panas pada mesin. Ini ada selang hawa dari brand Uma. Ada apa namanya nih, adaptor untuk ditutup oli. Oke. Kalau ini sih antara wajib nggak wajib sih, ini juga nggak berpengaruh tapi sedikit. Tapi untuk oli juga, kalau misalkan sudah pemasangan ini, oli juga wajib diperhatikan, karena kan daya penguapan si oli lebih gampang karena ada daya udara yang keluar masuk dari si ruang mesin. Oke, lanjut. Nah yang terakhir di sini ada karburator, yang dimana karburator ini memiliki diameter 28 mili. Kan yang standar itu kalau nggak salah diameternya 24 ya untuk Jupiter MX. Mau yang MX lama, MX old, kalau MX lama, MX new kalau nggak salah diameternya sama. Nah untuk karbu PE ini itu banyak pilihannya ya, dari yang KW, dari yang ori itu banyak pilihannya. Tapi kalau misalkan nyari yang budget murah dan maksudnya nggak ori-ori banget, KW super lah, ini bisa menggunakan karburator ini. Ini dijamin gampang setting, skep juga tidak mudah baret. Kalau misalkan baret juga itu butuh waktu yang lumayan. Saya dari sebelum main motor terus diracunin teman saya sendiri, itu dari dulu menggunakan karburator PE ini yang berkode di sini. Kelihatan nggak sih? Nih. Kodenya 115. Nih kodenya nih. Kodenya 115. Kode belakangnya ya, kode belakang dari sini ini. Nih. Kodenya 115. Nah, 115 ini memiliki dua jenis lagi. Tuh di sininya ada kode yang 26 atau kode yang 11. Kalau misalkan 26 ini katanya sih ya, kata dari suppliernya itu dari luar, dari Thailand kalau nggak salah. Karena banyak yang bilang karbu PE 28 KW Super Thailand katanya. Tapi kalau saya pribadi sering masang ke konsumen saya, itu karburator ini juga enak di setting, gampang di setting, tinggal penyesuaian yang namanya pilot jet main jet. Itu pasti diganti ya, kalau misalkan untuk spek 166 cc ini. Tapi kalau misalkan yang spek 62 ke atas, yang 177, 180 ke atas, kalau misalkan 170 sama 177 sama 180, kalau nggak salah itu nggak perlu ganti pilot jet main jet, itu tinggal pasang aja. Tapi kalau untuk yang 166 atau 150 cc itu butuh penyesuaian pilot jet main jet di dalamnya. Jadi kalau untuk cc-cc tersebut tidak bisa langsung ceplok, langsung apa yang namanya PNP lah, tinggal pasang, itu nggak mungkin. Karena hasil kebasahan busi cepat mati dan nyalanya juga susah. Dan jadi apa ya? Semua itu butuh perhitungan. Pilot jet main jet juga butuh perhitungan di angka-angka tertentu. Jadi karakter motor itu maunya seperti apa, nah bisa disetting dari karbu ini. Dan juga bisa menggunakan karbu PWK. Ini kita stoknya juga lagi nggak ada, lagi habis, belum belanja lagi dikarenakan lockdown ya. Jadi nggak bisa untuk belanja dulu. Kita bahas yang ada aja dulu ya. Itu bisa menggunakan karbu PWK dari beberapa merek, itu banyak ya yang jual, tinggal bagaimana kalian yang nyetingnya, mekanik kalian yang nyetingnya. Apalagi ya, saya kira cukup lah ya informasi kali ini. Jadi untuk kalau misalkan ada yang nanya, mas itu semua harganya berapa ya? Kalau misalkan ada yang nanya harga di komentar YouTube ini,
channel ini saya tidak akan jawab. Tapi kalau misalkan ada informasi yang ingin lebih lanjut, ingin membeli atau ingin tahu harga-harga yang ada di sini, itu silakan WA saya yang ada di deskripsi video ini. Nih nomornya nih. Atau bisa DM di IG saya di Lalerijo Speed Shop yang ada linknya di deskripsi video. Nah itu bisa DM, pasti saya jawab, atau WA juga pasti akan saya jawab. Oke, saya kira cukup informasi kali ini. Untuk apa aja sih, untuk pembahasan kali ini apa aja sih kalau misalkan mesin bore up, peralatannya atau kelengkapannya nih. Oke, saya kira cukup informasi kali ini. Bagi kalian mau lanjut atau mau ingin berminat, ingin bertanya-tanya, silakan WA kami yang ada nomornya di deskripsi video, dan juga follow IG kami di Lalerijo Speed Shop yang sudah ada linknya di deskripsi video juga. Oke, saya akhiri semuanya. Terima kasih banyak buat yang udah subscribe. Untuk yang belum subscribe, silahkan klik tombol subscribe di bawah ini. Karena dengan subscribe berarti kalian sudah mendukung channel ini supaya lebih berkembang lagi. Oke, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam blar-blar. Jangan lupa subscribe, like, dan share-nya.